Macedon pamo no mulabasa wa ZNBC bamiletelako programu we lyashi lya pano isonde. Ecungulo ba mwana mayo mukwai twamisengela pamo nga pe kuli programu we lyashi lya pano isonde. Nine muntu wenu Oswald Chatengwa. Mukwai pali ba mashini pali mwace wandi Mulenga Nkonde. Nakuba mukwai natukwata ilyashi ukufuma ku fyalo fyalekanalekana pali icalo ca Tanzania, icalo ca Congo Brazzaville, icalo ca Australia, icalo ca United States of America, ukubikapo ne calo cesu ca Republic of Zambia. Nifyo fine ba mwana mayo nga mwamfwa katotoboka ifyo ninshi natufika kale kale na programu ilyashi la pano isonde. Nakuba mukwai tuletotela ba kampani ka Promasidor abo abacimuna icayano ukutila twalapitana mukwai mu ncende ishalekanalekana mu kukolonganika amalyashi. Cisuma mukwai, kwena ilyo tatulaingila mu ntukwe, katubale tumfwe imbila. Bonse twalishiba ubukankala bwa kulya bwino mu kukula elyo no kuba aba maka. Mukaka wa Cowbell tema vitamins 28 elyo ne fikabilwa mu mubili wakwata fye walibikwamo na ama vitamins yasano ayakankala nga nshi ayo twita Vitarich. Mwaliba vitamin A iyafwilisha amenso ukumona bwino, vitamin C iyafwilisha ukulwisha amalwele, vitamin D na calcium iyafwilishako mu kukula kwa mafupa elyo na meno, vitamin E iyafwilishako mu kucingilila kwa mubili, elyo na vitamin K iyafwilishako ukukwata ubumi busuma, elyo na bashilika ba mu mubili abakulwisha amalwele. Pakwata ubumi busuma elyo na maka, Cowbell fye iyakwata ama vitamins eimilengo okusalapuka. Cisuma mukwai nifyo fine na pa kubalilapo fye mukwai abantu baletotela nga nshi no kutasha mukwai kateka wa cino calo mulopwe bashikulu ba Edgar Chagwa Lungu mukwai ndecetekela pafyo baletwalilila ukutwala ubunonshi bwa calo ca Zambia pantanshi. Ndecetekela mukwai lelo mu nshita ya lucelo mukwai kacibobwa kulya ku musebo wa Great East Road uyo wafuma ku banensu ba muchime mukwai uko babikile imisebo ya kupita pa mulu iyakutila ba motoka bambi balepita panshi bambi balepita pa mulu. Nakuba mukwai uyu musebo ulio baleta ukutila Munali Flyover Bridge mukwai ndecetekela mweba kutila limbita mwaisako muno mu Lusaka atemwa kale mwaishile ala mwana mayo Lusaka mukwai nalupabuka kuli misebo ya pamulu iyakutila ba motoka bambi balepita pamulu bambi balepita panshi. Ifi mukwai kwena twalefi mwena fye mufikope no kufimwena fye kufyalo fya kutali uko tatwale tontonkanya no kuta mukwai kuti fyafika pali lelo. Iyo lelo mukwai imisebo tulenyantamo ndemona abalumendo ba muchimya abachifuma kula kuchipata baisa fye n'abalututa babere yokwena kano tuye chimpa mona menso nachimona mukwai banina palya pamulu bayamba nokutonya ifishimbi mukwai fya pali ulyo musebo bebere yo kanshi chachine imisebo mukwai ya ntunti ama flyover bridge nafitendeka okwisa mu kyalo kyesu kya Zambia. Ndecetekela mukwai uyu bulalo bwakulenga butatu na kwa mukwai bulalo bwakubalilapo mukwai bwakupita pamulu musebo kateka aeswile ndemona bulalo bulyo bwakumakeni baisa konkeshapo mukwai no bwa package eyukubaisa eswirapo mukwai wa kumunali. Ndecetekela kwena no mbali nefye tulelo lelo uyu wapalonge kazi mupepi fya pa mukwai na kuno mulabasa iyo mukwai na kuchala pabuka twalamba okupupuka pamulu mwana mayo kwena kuti watemwa. Ndecetekela abantu abengi efyo batemene no kutashanga nshi mukwai emashu batumire kutawo kwena tutoteleleni kubuteko kuli kateka wa chino chalo mulopwe ba Edgar Chagwa Lungu mukwai pafyo balebomba okutupangile misebo elo na fimbi ifyalekanalekana. Cisuma mukwai muri programu wesu wirashila pano sonde nomba twanyanyangala okuya kulya ku musumba wa Kitwe mukwai kweno kulilya shilya bulanda ilo tuchili tulekonka makamaka ilo bakapokola balefwairikisha pamusambashi mukwai kafimfita nyera wa bantu serial killer. Mukwai kwena kulya ku musumba wa Kitwe ndecetekela mwebengilile ashina mupwa nokulishiba kwaliba umusambashi umoyu mukwai uyo uwalefwayo kunonka uwaipayulula bana mayo na panshi pachika okulingana nelyashilya kutila uyu musambashi mukwai alafu wayo kunonka kanshi efe bushiku bumo aimine okuya ku kyalo kya Tanzania okutila mukwai engafwaya kwa maka yakutila engabashinyete engabamponda matiki mukwai wakutila alesamba muchuma. Ati kanshi ilyo ailefika ku kyalo kya Tanzania efyo bamweba okutila iwe pakuti ukanonke bwino bwino ulingile okulala ne fitumbi. Ulingile ukulungana na banamayo abafwa ukufika kuli 60. Mukwai kwena nga mwamona ni mpendwa ikalamba. Uyu musambashi lyabwela, uyu serial killer, ekwisa tontonkanya ukutila apo banjeba ukutila ndeulungana ne fitumbi banamayo abafwa, kwena nshakakwanisha ukulabasanga, kanshi fyo nalacita kulabepaya fye. Ati nga namuzembeleka nayamwipaya, ngafwa elo twaulungana nankwe. Efyo uyu musambashi mukwaya atampa. Kanshi aleti fye filya fine nimbi asenda kambayambaya, abeleleka na mayo sonine mucimbayambaya, amufyusha, ayamwipaya. Lilya mwipaya elyaulungana nankwe. Nomba mukwai kwena uyu musambashi abantu aipeye bana mayo pa myeshi 3 balifika na kuli 10. Kanshi ndemona alelolola ukutila engakumanya impendwa ya 60 elyo nomba akabe mponda matiki. Nomba kwene fwe mwaishiba umulopa wa muntu walifina, teti wipaye umuntu wende no mutende. Mukwai umulopa wa muntu waliamba okumulyolyosha. Efyo umwine fye aishile yafye ku bantu ebele alaba nene kwena nachula nalipaya bana mayo 10 elo ndingile okuipailapo na bambi nga bakumana 60 elyo nomba nkawina. Lelo kwena chilemuleka kwati imyeo ya bantu nalofya yandyolyosha na panshi pachika. Abantu nabo mukwai bamupitile ekumutwala kukapokola. Bakapokolelo bamwipwishe ebele yo nshili mukani tuleye ni njambi okumilanga ukompose fitumbi fya bana mayo abo njipaya nga namwipaya elo naulungana nankwe. Mukwai balipitana mo baletole efitumbi kyakuti bambi kusanga fye na mayo alibola balesendako fya mafupa. Bambi abakuti mukwai elo layamba okubola pantu bambi nino mbaline babepeye. Fino tulelanda mukwai abengi bali bashika. Kwena lyashi lya bulanda ili abipisha nganshi. Lelo mukwai batile tabasokolole eshina pantu bachili balefwaila pwefingi. Mukwai ndechetekela ili lyashina twakula mishimikilako tumone ifyo bali nokubombesha akomona okutali mbinga paba na fimbi fyachita kwabo okusokolola mukwai twaishiba ili ashili abulondo okufuma kulya ku musumba wa Kitwe. Cisuma mukwai kulya kwine ku Kitwe mukwai ndemona eko umusambashi umo uwafumine mulukuta lumwe fyolo tusungile nga bakalemba welyashi ili achitile resign kwena nakuba nishimapepo aishile okutila ine nafuma muli luno lukuta necho nafumina ati mukwai lyonse nga twashita yali amabuku ayo tubelenga ya kuchilonganino kumyesu nshabala pwe chikope icha abantu bapa chechi pamyesu mona fye fikope fya basungu ichilepiliwa kwa ili chechi kanshi lya basungu fye na muli chichechi ine nafumamo. Mukwai fino tulela ndali pola alifuma muli chichechi tachishibikwe chaichi ili alatendekako kulonganako kulya kumusumba wa Kitwe. Kufuma kulya Kitwe twabutukila kulya kuchibuluma eko kapokola umo mukwai chaishile mupesha mano ilyo aishile mono muntu wali mu maselu nafuma aletangala fe mukwai na palukungu lwa police station. Ili ashili akutila kuli umusambashi baikete pamilandu ndemona ya lekana lekana bamubika na mu maselu. Kanshi chaba mukwai muntu nga bamubika mu maselu kulaba bakapokola balabe nabakuti bapelwe ensambu ya kuchefya maselu kumona abantu babikire mulya mukalokoni ifyo baleikala. Ati uyu musambashi kapokola atile naikala ese aloleshe panse kumona mukwai muntu ali mu maselu ali panse napishana mu matumba yetoloshi mukwai aletangala nokutangala. Ese aloleshe mu maselu mukwai namwisalika ekubutukilamo ukuyapunda kampanda ati umuntu tamuli ese aloleshe okumusanga panse. Efyo nomba mwitile webo wachiba mu maselu nga wafuma shani chinshi cha kufumya ebele na ine nshishibe na isa isanga fye ndeontela akasuba ichimfumisho maselu echo nshishibe. Kwero ekapokola fwaile alutonkole lelo uyu musambashe kusamwe batawa tata mwibutuka mbwesesheni fye mu maselu. Kwena filo tulelanda kabili bali mubwesesha ale musunga muli buchitente tachishibikwe na kabili ngali nokufuma atemwa takafumeli ashi okufuma kulya kuchibuluma. Twabutukila mukwai kulya kuhapi kwa mpembe sembe okufuma mali ashi na kuwa mukwai uko tupokelelesha kuti akulina mayo uwa pusunswike kwempe ilo mukwai ulufumo lwaleisa mukutume cha kutinga lwatuma kuti watolokapo wamapuna kampelwa. Ati uyu namayo caishiletendeka fye aishilelomba amenshi ku muntu umo ifyo amupeela anwa. Ati ilyo anwene, e kumfwa fye ulufumo mukwai lwatendeka ukukosa nge fyo tulandile, ica kuti lwalekosa ngo lubao. Lelo mukwai ndemona aliisaesha ukululumba ukululumba, lelo ku bantu ba luse mukwai kulya kwa mupembesembe fye bamwafwilishe. Ili lyashi mukwai na ino nshita uyu musambashi kwena ali fye bwino no lufumo luli fye bwino bwino. Ili lyashi mukwai ni pa 0973 50 26 08, 0973 50 26 08. Ukufuma mukwai kulya ku Kitwe twayaiposa ku Nyimba ku banensu ba mu Chime. Uku mukwai nako ku Nyimba uku eko shikulu bantu wa myaka yakufyalwa 77 aikulike pa mulandu wa kutila umwina mwakwe alisayamba ukumweba ukutila niwe kafimfita. Banamayo ba pa cipanda balesosa ukutila ulolungana nabo ku tulo ulasendama nabo mu nshita ya bushiku. Ati mukwai uyu nakulu bantu lyonse lyonse aleisa mukweba umwina mwakwe ukuti shikulu ine abena cipanda baleilishanya baletila balamilota namusendama nabo namulungana nabo ku tulo. Shikulu bantu kukana bulesa mukukonkapo kabili na mayobele abo bana kampanda bacitila nabamilota muleulungana nabo ku tulo. Uyu shikulu bantu okuti awe kwena mwe bekala calo, mwe bantu ba pano isonde, mwe bantu ba pali cino calo, mwancusha na panshi pa cika, kanshi lekeni fye ndeya kwa tata. Balemona kwati lwa mwana oseka, mukwai fye ashile kakula ne nsapato ya pa ncombolo, aya nina na ku mumango, abika na mu mukoshi mukwai aikulika. Fino tulelanda, uyu shikulu bantu mukwai no kufwa alifwa ukufuma kulya ku Nyimba. Ukufuma mukwai kulya ku Nyimba, twaya iposa kulya ku Chadiza pa mushopo beto okutila pa Mutali. Kuli iyi ncende eko mukwai umusambashi na o ubombe milimo ya bushing'anga uli ne myaka yakufyalwa 22 afwile ilyo mukwai aishile-eba abantu ukutila nshikeni, ine nalashikuka, filya fine Yesu Mwana Lesa ashikwike ukufuma ku bafwa, na ine efyo nalashukuka. Na kuba uyu shikulu bantu mukwai ati ni shimapepo mu lukuta lumwefi ulo mukwai tusungile nga bakalemba we lyashi. Ati panuma ya kusalika pa nshiku ya Mulungu ma 14 koloko, e kweba ba membala mu cilonganino ukutila ine nalikwata amaka ya kubusha abantu elyo na ya kubuka fye. Abantu bebele yo shikulu bantu teti ebele yo tiyeni ndefwaya milange amaka nakwata. Efyo mukwai abantu nabo tebakani e kusenda shikulu bantu ukutila tuleya. Shikulu bantu ebela lenimbeni cilindi mumposemo mumone munshike mumone fyo nalabuka. Abantu bebele awe tata kuti washala nesha pakubeya imbile cilindi uiposemo uishike. Efyo mukwai shikulu bantu aile yashimana akalonde e kuisa imba ne cilindi mukwai chale pa 2 meters aiposa namo aeba na bantu ati nshikeni. Abantu bakana ulya pasansala ebele mwe bachitetekelo chinono imwe shikeni mumone fyo nala tutubuka. Abantu nabo bebele yo kanshi wapo we mwine na ulanda katukushike mukwai fyo bashikile balepwa fyo kushika ati batendeka no kwimba ukushinguluka ilye manda. Omo balelolela mukwai ati umuntu alafumina pa balemona fye mukwai nte kute eshilefuma mu manda umuntu te wakufuma. Ndemona panuma ya nshita fye bakutile bakapokola ati seli mumone limbi umuntu nga mwasa bakapokolelo alashukuka. Bakapokolelo bashile fika bashule basanga fye umusambashi mukwai kale ele kwa tata nafwa nokufwa. Mukwai fino tulelanda uyu musambashi liluba wali alifwa ili ashukufuma kulya kuchadiza. Mukwai chatupelako neshuwi lyakutila makamaka bane twila imafye wayamba okuituta pachibafeti yo mwakuti na mwakuti efila lyonse ntasha nomukalamba wandi bwana Apostle Christopher Kunda ulo akulukuta lwa The Presence of God Ministries International na kwa mukwai uli nokukwata mapepo ndemona palya pa 2 kufika pa 4 April okulatendeka fene nshita 10 hours ukufika 18 hours. Mukwai ko tulingile bantu bayasalika fila fine ndemona akabela pa New Government Complex Banquet Hall ukulatendeka fene nshita 10 koloko ukufika 18 hours. Mukwai batile kukabana bashimapepo abengi kanshi mwebe ngafwaya amasali mukwai amapepo chikankala okubika lesa pantanshi kuti mwabatumina bashimapepo mwalanshanya nabo mukwai pa manambala ndemona ni 0977 71 42 48. 0977 71 42 48 mwayasalikila capamo mwalumbanya Lesa Kabumba Mukulu, pantu Lesa eufwaikwa mu myeo yesu. Nifyo fine mukwai, pali kano kashita katubale tumfwe mbila. Eya, balumendo n'abakashana, mwalishiba utupata tumoneka utunono, tefyo fine cimo na Drink Opop. Eya, akapepala fye kamo ka 5 gram ka Drink Opop kupangamo 2 liters ya Drink Opop iyumfwika bwino kabili ilatalalika ku mukoshi. Ee, nifyo fine tunono, lelo mulafuma iingi. Nweniko Drink Opop ipya ukubika fenari ukola. Drink Opop ilapwisha icilaka nangu cingakula shani. Cisuma mukwai, nomba chayatuposa kulya kukalumbila oko cishimika ukutila kuli bamukukulu mukwai kulya kulumwana abashulile manda sha abana abanono utunya mukwai, chakuti kalifye nomwaka umo n'abana ukufika ku myaka 3, makamako twana tuna mayo twalefu oto baleshika kuli nchende. Ati basangile fye mukwai nshinshi na shichenama nemibili tamuli mukwai, chilesenda abana tachishibikwa okufuma kulya kukalumbila mukwai. Kulya kwashansha ku KCC kukawama nako kulafuma mali ya shilingi tulalanshanya nabo pa 0968 002081, 0968 002081. Kuli nchende ati mukwai kuli shikulu bantu uwaleisa mukwisa mukufumpuka fye, ati alemfwa fye kwati pali chamusunka kutendeka nolubilo, ati ngatendeka olubilo chakuti aleya fye chiyeyeye kwaleba limbi kuya mukumutola fye kumpanga ekwele ponena. Lelo mukwai ishuko lyakuti akwena tafwile alipusunsuka, kwena vilo tulelanda nga vila twachilanda alifye uwamutende mukwai, nechale mubutausha nachipo okuma kuli iyo nchende mukwai. Nilyo lyashipa 0968 0020 81. Mukwai kulya kundola bamafumu balishi tutila balishika mukwai balikakako umusambashi uwa myaka yakufyalwa 38, balimukaka emyaka 15 panuma efyaishile ipaya bawishi ilo mukwai bakangene. Ilashila kuti oyo musambashi kwena fyaishile toshanya na bawishi abakumufyala filya fine, nomba ekufwaya ukuti engabalekamo okubakula ameno, efyaishile basunka bayayilangula panshi mukwai nomutwe watobeka nokufwa bafwa. Kashi uyu musambashi nabo balimukaka emyaka 15, alelyashilya bulanda okufuma kulya kuli ilye nchende. Twafuma mukwai kundola twayayiposa kumbala na kuchilisha kulya kukasesha. Kulya kumbala eko abantu mukwai bashile tolo wambala ngembala ine ilo mukwai kankungwe wa mainsa aishile ima pamanda imwefi ilo baleshika omuntu wafwile. Ili ashile akuti loyu musambashi kwena baishile mupunka na honda kulya kukasesha, ati pano bawe bamupunka ifyo mukwai aishile efwa. Kanshi ubushiku bwa kushika batwala kula kunshinshi mukwai ngefa chaba kwena kunchendesha kumishi kula bafevelenga balabika embokoshi munindi balabikako olushishi elo mukwai baya baleingisha panono panono mukatinde muna munindi mulino wakupokelela. Ati lyafe mukwai babika fye embokoshi nomba pamilomo ya nindi ukuti batendeke okwingisha, ati efe mukwai paishile fuma kankungwe, ati ali ni kankungwe chakuti mwana mayo ali ambokulula bana mayo ali amboku bafimbula okumusotola fye ndeleshi kankungwe akantu asenda nendeleshi. Ati abantu chalisa bapesha mano chakuti nabaikete embokoshi basha balekako ekulutonkolo kwambe mbilo pantu batile kwena emukuwa kubalilapo ukumona kankungu wa musango efi ukwima kulya kumbala. Lelo mukwa abantu bakwalesa Kabumba Mukulu bwangu bwangu ebabutukileko nokuya bafwa elo bashika nokushika. Abantu fino tulelanda batile kwena baleninganinga fye nachibapesha amano okwafumile kankungwe tachishibikwe bwino bwino. Ala mukwai kula pepesha fye kula salika okulabika Lesa pantanshi mukwai ndatasha nabamba pepo ngomukalamba wandi wana aposto omwape nde muno wakulukuta lwa Voice Embassy Church iyabera fye mupepi na Kapiri Day Secondary School kulya Kapiri Mposhi ubomba mukwai tumilimo twingi utwakusalika mwalisha mukwai fila tulanda okuti Lesa yukabilwa okumubika pantanshi mukwai alabomba ndechitekera no Mulungu apwire bambi baleipusha ilo twamfwire okuti mukwai aliposha abalwele abakwete obulwele bwa corona mukwai chikankala efwe chifwiri okuba nabo mukwai kuti mwalanda nabo pa 0979 088431 na 0965. 08 8431, 0979 08 8431 na 0965 08 8431. Cisuma mukwai, nifyo fine kampani ka Promasido pali ino nshita katumfwe mbila. Ginger, onion na garlic e kununkila kutatu uko ulupwa lwandi lwatemwisha mu mipikile yandi. Efyo ncita fye kushita onga ya ginger, onion na garlic pantu yumfwika nokununkila bwino mukununkila ukushaiwanina nga nshi. Onga ya ginger, onion na garlic yalikwata ubusuma ubwalundwamo mu mulyo wabamo, elyo yapangwa nefya cene cisuma ifilenga ifyakulya fyenu ukununkila bwino. Onga eyafwilishako bana mayo. Cisuma mukwai, nomba chatufumya na mu chalo chesu icha Zambia, twafye ku fyalo fyana bene uko twabalya mukwai ku chalo echina mupalamano, ichalo cha Tanzania. Mukwai, ngefyo mwishibe, bachili balelosha kateka bashikulu ba John Pombe Magufuli abatushile mukwai pali chine uyu mulungu wapwile, abo mukwai bakalashika bulya bushiku pali chisano pa Friday. Nakuba mukwai bashikulu ba John Pombe Magufuli ali ni kateko watekele chalo cha Tanzania kutendeka fye mwaka wa 2015 ukwisafika mukwailo bafwile. Ifino tulelanda mukwai ba mafumu balichitana swear in, mukwai balibikapo kateka uwali vice president kuli ba Magufuli, ndemona aba ni ba mama Samia Suluhu Hassan, abo pali ino nshita ekateka. Nakuba mukwai nina mayo kanshi ena mayo wakubalilapo ukuba president, ukuba kateka wa chalo cha Tanzania, apo mukwai chalo ichi chabelako. Kanshi mukwai fino tulanda bachili balelosha ukushika kwa muyashi bashikulu ba Magufuli mukwai kukabako pala pali chisano bulya bushiku pa Friday, ero mukwai mweo wabo ukalatusha muchibote. Ku Tanzania kuli mukwai kwalisa chitika elyashi lya bulanda ukwaishile ba mukwai stampede, kwalisa bakatina katina pa chibansa cha Uhuru Stadium, uko mukwai na mayo n'abana bakwe babili n'omwipwa wakwe umwaume n'omwipwa wakwe mwanakashi bonse bafwilile palya pene, ilo mukwai baishile banyantaula pamulandu mukwai nechitinta ng'ombe ichalefwayo okumona omubiri w'abayashi bashikulu ba Magufuli. Eki mukwai kyalisa aleta omunso kwene obulanda ekyakutila abang'anda imo banyina abana babili abepwa babili bonse okufwila pala pene, lyashi lya bulanda nga nshi kulya ku kyalo kya Tanzania. Mukwai ku kyalo kya Congo Brazzaville, ngefe twale mishimikila mukwai kateka wa chilya kyalo bashikulu ba Denis Sassou Nguesso uwateka ekyalo pa myaka 37, mukwai bali chimfya na kabili ukubwelela pali bukateka pa myaka isano ilesa kuntanshi. Kanshi chilepilula nomba nga bapwishe imyaka 5 ilesa kuntanshi, mukwai ndemona kwambila fe imyaka mu kufika fena muli ba 42 years eyo bali nokuba kateka wachile chalo cha Congo Brazzaville. Mukwai ku chalo cha Australia mu musumba wa Sydney balitamfyako mukwai ulolekesha pali chilolo wa buteko panuma mukwai baishile mwikata shirishiri aleulungana mu ng'anda ya mafunde atemwa mu palamenti. Mukwai kwena chalisa alete nsoni, chalisa alete obulanda pantu ngefe mwashiba mukwai abantu abaya ku ng'anda ya mafunde bantu abachindikwa nganshi ebo bonse tuloleshako ku mibele isuma. Lero mukwai chalisa chitika muli inshila awo chalileta obulanda, chalileta nsoni kulya ku chalo cha Australia. Mukwai ku chalo cha United States of America ndemona mu musumba wa Colorado emo mukukulu umwaishile imafe ne mfuti ukwamba okombela abantu nokwipayulula ichakuti abamunyinefwe okufika ku 10 ebafwile. Ichi nachilenga mukwai na kateka wachile chalo cha America bashikulu ba Joe Biden batile balefwaya babike kwefunde lyakosa ilyakuti bakambe fye okulapita mu mayanda ukulapikita ukulapoka amafuti pana kuba abantu bakuli nchende bachilamo ukulaipayulula abantu akayakalala. Mukwai mu bushiku bwa mailo ndemona mu chibansa cha Heroes Stadium mukwai kawa uko ichalo chesu cha Zambia na ba Algeria bakalashoka tumone bushoyi mwaka uleisa nali alino kusangwa mukulwila kwa chikombe cha Africa Cup. Kanshi ni mailo 21 hours mukwayiro kukaboyi mupila ndemona mukwayino mulabasa wesu mulabasa wa chalo. Ukatambisha pa kuti ba mwanamayo mukatambe mukamone ifyo ba Zambia bali no kushokana ne calo ca Algeria mailo pali Cine ne nshita ya 21 hours. Twatila fye mukwai Lesa engapaala waleka Chipolopolo aya pa ntanshi, twatila go Zambia go! Kale balika ba mwana mayo pano penepo twashila na programu ilashila pano sonde twachiba bonse nine muntu wenu Oswald Chatengwa pali ba mashini pachiba mwana mwaume mulenga nkonde natila Lesa kabumba mukulu wa mipale tusheni umutende.